barranco, Adri, mirá. No, de día. Vamos a ver qué anda el día, cómo se espera. Bastante neblina. Mochila más pesada, recuerdos ingratos, lamentan la presencia, esas duras sombras me acechaban, pero ahora estoy abrazado a esta ilusión. La ilusión de que me condena, he sentido llegar. Una ilusión de que me condena. A ver, fotito, Cris. Aparte de las demás. Como piña. Motor. El mejor que probamos hasta ahora. Lejos el mejor. Gracias, Jorgito. Mirá.